Sas, how far? How far? See, my guy, my guy, my guy. See, I no get choice. I dey like, I dey vex, I dey vex, I dey vex. See, this Senate president. See, I support am o, before he get this Senate president o. I support am. Na my G, my guy o. Now he no dey pick my call. Now he no dey pick my. Now, see, some people sef, if dem provoke me this life, ba, eh? My guy, my guy, no cry, no cry. They go need my help now, they go call me. My guy, no cry, no. I ever been to this sort of situation. Imagine Mr. Buhari, he come to Plateau for campaign. I buy seven cars, dash am, share for people like say na him share am. And then all those credit wey people dey send am, na my money. In fact, a lot of things wey I do this Mr. President sef, e even too much. I can't even explain. Imagine up to today I dey even call him number, he dey pick my call. Which person president? Ah, Mr. President na. Na Nigerian president. Nigerian president. Na you sponsor am make he be president. Ah, na for you. How far? Look here, look here, look here, look here. You go dey talk rubbish, president. You dey like, abeg, no, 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 dey tell me rubbish, abeg. See like o.